Ушу көндәрдә Күгәрсен районының Нукай авылында, Бустыбай авылының ардаклы ир уҙаманы, дәүләт эшмәкәре, Башҡорт АСР-ның баш суды рәйесе Ғәҙелша Дәүләт улы Йәнсурин иҫтәлегенә мемориаль таҡтаташ асылды. Сарала Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты аппараты етәксеһе Рөстәм Баянов, билдәле йәмәғәт эшмәкәре, медицина фәндәре докторы, профессор, Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы ағзаһы Сәлиә Мырҙабаева һәм Башҡортостан телерадио компанияһының директор урынбаҫары, радиожурналист, Рәсәйҙең һәм Башҡортостан Республикаһының журналистар союзы ағзаһы Тәнзилә Үлмәҫбаева, Күгәрсен районы хакимиәте вәкилдәре, район башҡорттары ҡоролтайы ағзалары, уҡытыусылар, Ғәҙелша Дәүләт улының ауылдаштары, ауыл китапханасылары ҡатнашты. Нәҫелен, туған тейәген, данын таратҡан арҙаҡлы оло шәхес. Быға сәбәҙен күптәребеҙ белмәгәндә, шундай оло шәхесебеҙ булған Ғәҙелша Йәнсуриндың исемен мәңгеләштереү йәһәтенән йыйылғанбыҙ. Был бер яҡтан тарихи ваҡиға булһа, икенсе яҡтан, әлбиттә, ул киләсәк өсөн тәрбиәү яҡтан бик мөһим. Бына ошо таҡташты мәктәпкә асыуҙа бит үҙенә күрә ҙур мәғәнәгә эйә. Беҙҙең бөгөн балаларыбыҙ ҡайҙа кемгә ҡарап өйрәнергә, кемгә ҡарап үҙҙәрен киләсәккә әҙерләргә белмәй. Ҡанлы тарихыбыҙ, үткәнебеҙ хаҡында улар бөтөнләй ҙә уҡып та, күреп тә белмәй шикелле. Бына шундай осраҡта, әлбиттә, бына мәктәптә булыуы һәм балаларҙың да бөгөнгө йыйында булыуы миңә ҡалһа Нуҡай ауыл өсөндә бик фәһемле, бик кәрәкле буласаҡ. Әйткәндәй, яҡташыбыҙҙың исемен халыҡҡа сығарыуҙа Нуҡай ауылында йәшәгән Миңзифа апай Көҫәулованың өлөшө ҙур. Ауылдың ер-һыу атамаларын өйрәнеп, район гәзитендә даими мәҡәләләре менән үҙ уҡыусыһын тапҡан Миңзифа апай Ғәҙелша Йәнсуриндың тормошо, эшмәкәрлеге тураһында мәғлүмәттәр туплап, уның исемен мәңгеләштереүҙе тәҡдим итә. Ауыл советы башлығы Риф Байғүбәков та был изге башланғысты хуплап, ҡоролтай менән берлектә эшкә тотона. Ни өсөн Нуҡай ауылында тигән һорау тыуырға мөмкин бит инде, мына әйтеп үттеләр. Ғәҙелша Дәүләт ауылының баласағы эҙҙәрен һаҡлай беҙҙең ауыл. Ул бала ғына көйө Нуҡай ауылында Хәмзә байҙа ялсатта йөрөгән инде. Мемориаль таштың Нуҡай ауылында ҡуйылыуы халыҡтың хәтерендә оҙаҡ һаҡланыр. Һәм инде бына килгән ҡунаҡтарға ҙур рәхмәт был эште күтәреп сыҡҡан Рөстәм Сәлимович һәм башҡа бына ҡоролтай вәкилдәренә инде ҙур рәхмәт белдереп килә. Ауылдаштары исеменән Бустыбай ауылынан килеүсе Ғәлиә Ибраһимова сығыш яһаны. Ул әҙиптең тормош юлы хаҡында тарихи мәғлүмәттәрҙе халыҡ иғтибарына еткерҙе. Документтардан күренеүенсә, ул 3 ай буй үҙенә яғылған ғайыпты инҡар итә. Хатта язалауҙар, карцерға ябыуҙар ҙа уны һындыра алмай. Яҡташыбыҙ ошо уҡ йылда атып үлтерелә. Уның ҡатыны Лидия Гавриловна Хужайҙа ҡулға алына. Уға ла халыҡ дошманы мөһөрө баҫыла. Ҡыҙҙары Айһылыу, Рауза, улдары Мирсәйет тәүҙә Өфө эргәһендәге, аҙаҡ Ҡурған өлкәһендәге балалар йортона ебәрелә. Йылдар үтеү менән туғандарының, яҡындарының йөрәк һыҙлауы баҫылғандай булһа ла, халыҡ хатыры уларҙы оноторға тейеш түгел. Республикабыҙҙың яҡты киләсәгенә нигеҙ һалыусыларҙың береһе булған Ғәҙелша Йәнсуриндың исеме тарих биттәрендә лайыҡлы урын алырға тейеш. Ғәҙелша Дәүләт улы Йәнсурин, дәүләт эшмәкәре, Башҡорт АСР-ның баш суды рәйесе. 1894 йылдың октябрендә Ырымбур губернаһы, Ырымбур өйәҙе, хәҙерге Башҡортостан Республикаһы Күгәрсен районы Бустыбай ауылында тыуып үҫкән. Асыҡ мәғлүмәттәрҙән билдәле булыуынса, 1906-1910 йылдарҙа Сәйетҡол рус-башҡорт училищеһында белем алған. 1912 йылдан Ырымбур ҡалаһында Хөсәйеновтың типографияһында хеҙмәт юлын башлаған. Ғәҙелша Дәүләт улы төрлө ҡаты һуғыш ваҡиғаларында әүҙем ҡатнаша,
полк, эскадрон командиры вазифаларын башкара. Муса Муртазин менән бер рәттә алыштарда әүдемлек күрһәтә. Унан һуңгы елдарда конвойда, милицияла, прокуратурала эшләй. 1929 елдан Басырдың баш суды рәисе вазифаһын үтәгән. 1931 елдан 17-нче дәүләт төзелеш тресының идарасы урынбасары, һуңынан Урал Лесстрой тресының Башкортстан төзелеш контораһы начальнигы вазифаларында эшләгән. 1934 елдан Басырдың коммуналь хужалыгы халык комиссары вазифаһын башкарган. 1937 елдың 9 июлендә репрессияланган. Буржуаз милләтчелектә гаепләнеп кулга алынган, төрмәгә ябылган. 1937 елдың 27 ноябрендә атылган. Күгәрсен Геренең данлы шәхесе исеме тик 1956 елдың 21 маенда гына аклана. Әйтергә кирәк, республикала быел белүегезчә Бөтендөнья башкортлары курултайы инициативаһы белән тарих елы дип игълан ителде һәм шуңа күрә ошо елда күп кенә районнарда, калаларда һәм башка өлкәләрдә башкортлар күмәкләп яшәгән районнарда, өлкәләрдә зур улы шәхесләрне искә алып, хәтерләп, уларны мәңгеләштерүсен, шәхесләрне мәңгеләштерүсен ошондой саралар алып барыла. Тактаташтар, скульптуралар, памятниклар, шуннан һуң китаптар сыгарыла, төрле конференциялар үткәрелә, фильмдар төшерелә. Чөнки үзенең тарихын белмәгән халык, ул мәгънәһез халык дип әйтергә мөмкин. Ошу көндө Күгәрсен районының Башкорттар Курултайының сираттагы ултырышында оешманың яңы рәисе һайланды. Был вәкаләт Күгәрсен районының Туган якты өйрәнү музее директоры Рөстәм Сәйитбатталовка йөкмәтелде. Әлбәттә, рәхмәт, шундый менә зур вазифаны йөкмәтүегезгә. Әмма ләкин аңлайм, ниндәй зур эш алда тора. Бергә-бергә, һеҙҙең менән, ҡәҙерле ҡунаҡтар, һеҙҙең менән, район хакимиәте һәм шунда ултырған ағзалар менән, ҡоролтай ағзалары менән ҡуйылған маҡсаттарыбыҙға ирешербеҙ дип ышанам инде. Сара барышында ҡоролтай эшенә һығымталар яһалды. Әүҙем йәмәғәтселәргә маҡтау ҡағыҙҙары, иҫтәлекле бүләктәр тапшырылды.